No kuv niam na, kuv niam ua, kuv niam yuav qhov poob los peb ua noj no, kuv niam tab tom hlais pob tsawb, kuv niam mas, nws mas yuav laib txiv hmab txiv ntoo ntau los nws xav muab xauv tom txaj tag. Niam nplaum tshaj na. Tom no yog peb hlais zaub qhwv. Zaub qhwv mas laib, txhob muab koj lub tsho ua koj na has, koj tsis tuav koj ob sab me hlua tsho koj ua diaj ua dog ko koj tsis paub nyob los. Nqa niam tais xov tooj pem, niam tais hu koj niam ho koj niam mus ua laib rooj teb twg lawm. Niam, hais koj niam, koj tawm ces mus nyob tim tsev xwb mog. Ces neb tsis hais kom tuaj na. Ces koj thiab. Nws tseem hais tias nws thav qhov peb nws haib rau mam tuaj. Ntuj, kav tsij tuaj pab ua hauj lwm thaum no, txhob vam tuaj tawg. Cov no yog taum hlab tsho, cov qhaub poob. Taig pem no nws yog qij tuav xyaw kua txob yuav muab kib ua kua mas ntxim qab tshaj. Daim no daim yog daim nab nab kua qhaub poob na, qab tshaj plaws na. Muaj kab pib thiab. Ho no yog peb tshuaj khib nqaij ntses na, ntses pas kab xas tuav, ib lus tawm tuav laib npaum. No peb tab tom hau qhaub poob na, peb tab tom hau qhaub poob, peb yuav ua qhaub poob qab qab noj tim no na. Es yog leej twg nyob vaj nyob tsev no los tuaj noj tau os, noj dawb tsis poob nyiaj na. Ho no ces yog peb cov es zaub qhwv xyaw pob tsawb, sib xyaw noj qab na. Ho no yog me nyuam liab na, uas sib txeeb sib tw de pob txha ntses noj, yam pob txha ntses.